Ipin, tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Mama, kami sudah pulang, mana janjinya kok? Cucur adabi yang enak kok. Anak-anakku yang pintar ini mama buatkan cucur adabi yang enak kok. Cucur adabi kesukaan kami, enak dinikmati sepanjang hari kok. Ipin, tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si ondel-ondel. Teman-teman, yang kemarin request ondel-ondel naik kereta hantu siapa nih? Ini udah Aye bikinin. Langsung aja nyok kita tonton videonya nih teman-teman. Hah, akhirnya dapat juga kereta yang kosong. Udah nungguin dari tadi pagi, maghrib baru dapet nih yang kosong kayak begini nih. Aduh, nah kalau begini pan enak ya. Ayo bisa duduk di mari, duduk di sono, selonjoran di mari nih. Wah, bebas dah, enak, enak bener. Malah AC-nya dingin banget lagi ya. Aduh, seger dah. Ayo bisa tidur dah di mari. Hehehe. Aduh, capek bener ayah habis jalan-jalan. Duh. Tapi kok rada aneh banget ini ya kereta. Lah kok kagak ada penumpangnya satu pun, cuma ayah doang di mari. Tuh. Ah, bodo amat dah ah. Tapi iya ya. Kok ada yang aneh nih. Masa ayah pulang kok pemandangan sawah-sawah begini, apa gimana urusannya? Lah, kan ayah di Jakarta. Ayah mau pulang ke Monas. Apa gimana ada sawah? Sawah di mana ya? Nih ayah naik kereta apa sih? Salah apa bener sih ya? Duh. Kok ayah jadi curiga ini emang nih kereta? Nah, kan. Nah, ini mah lampunya ngapa nih? Loh, belum bayar listrik apa ya ini ya? Waduh, apa gimana sih ini kereta belum bayar listrik lagi? Nah, bagus AC-nya kagak mati ya. Duh. Nah loh. Kok ini AC makin dingin banget ya? Ngapa sih ini ya? Rusak apa keretanya ya? Duh, kagak ada orang lagi. Ayo mau nanya ke siapa nih, ini kereta ngapa sih? Ya ampun. Nah loh, mati lampu. Waduh, bagaimana ini? Nah, duh, bagaimana ini? Malah ini sendirian lagi nih di kereta nih. Duh, serem bener kok ya, jadi takut ya. Bagaimana ini? Duh, nyala ngapa? Nyala. Aduh, ayo jadi takut nggak? Aduh, gimana nih? Aduh, alhamdulillah nyala. Lah. Ah, setan, setan. Ipin, tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Jamila Nenon yang cantik jelite. Teman-teman, tadi sore Ayi ketemu ondel-ondel lagi nyebrang rel kereta. Padahal keretanya baru habis lewat, nah lo keserempet kagak tuh ya ondel-ondel? Oh no. Nah, pada penasaran kan teman-teman? Yaudah, kalau gitu langsung cus lihat aja nih videonya ya teman-teman. Teman-teman, ada kereta noh. Wih, keren bener ya teman-teman nih. Ih, cakep bener dah. Lagi jalan-jalan sore yang kesorean nih teman-teman. Nyari ondel-ondel sampai mau maghrib begini dah. Ih, rame ya teman-teman naik keretanya ya. Ayo belum pernah teman-teman naik kereta. Kapan ada waktu mudah-mudahan kita bisa ngajak teman-teman naik kereta bareng ya. Iya. Lah, ada ondel-ondel loh teman-teman. Lah, ono tadi kereta baru lewat. Lah, dia keserempet kereta kagak ya teman-teman ya? Ya Allah, bahaya bener emang sih ya teman-teman. Noh, kayak orang kebingungan noh ondel-ondelnya noh. Kenapa ya? Tengok kanan kiri noh, sampai ditolongin orang noh. Aduh, ntar mudah-mudahan dia kesini ya, apa ya samperin aja ya. Rame bener soalnya di sini teman-teman. Ya Allah. Nah, mana malah kemana noh ondel-ondelnya? Kemari kagak ya? Kayaknya udah ngeliat ayah dah. Lah, lari-lari. Kenapa noh? Kagak jelas nih ondel-ondel nih ya. Lagi ngumpet kayaknya. Mau naik angkot apa kagak sih noh? Nope. Ya Allah, kita tungguin di mari dah. Kayaknya udah ngeliat kita noh. Udah ngeliat ayah noh dia. Lah, lari-lari. Lah, kenapa noh? Woi, bang, woi. Pak, Rame bener. Kenapa bang lari-lari bang? Lari Pok. Ada Satpol PP Pok. Lah, terus kenapa? Lah iya, ini kagak pakai masker. Lah, lagian kagak pakai masker. Ayo mah pakai. Aduh. Lah, ya Allah, capek Bang. bener Pok. Capek bener. Iya. Lah, anak tadi keserempet kereta kagak? Oh, kagak Pok. Oh, Alhamdulillah. alhamdulillah. Ya Allah. Tapi ono tadi ngapain ditolongin orang? Kagak bisa nyebrang. Ayo kecapean Pok. Aduh. Lari dari mana? Oh, lu tadi diuber-uber Satpol PP, ada Oh, pemeriksaan ya. dono di sono no ya. Lah, lagian ampun. kagak pakai masker sih. Ayo lupa Pok. Ya Allah. Oh ya selendangnya aja buat masker dah. Iya deh ya kali ya. Aduh, ya ampun. Ya Aduh, capek Allah, banget Pok, Bang. mau punya air kagak Pok? Aduh. Ya kagak ada air. Aduh, ya ampun, bagaimana nih Pok? Mbok kagak takut apa sama Satpol PP? Kagak ya tungguin di mari malah. Aduh, Kemana ada lagi apa? ya? Ayo, ngeri, ngeri. Ya Allah bang, tar dulu. Ah, ngeri apa? Ah? Ya udah deh, hati-hati ya bang. Ih, Ya Allah, bagaimana sih nih ondel-ondel ya? Ya udah dah bang, ayo duluan ya. Ah, iya Pok, iya. Iya, hati-hati Pok. Iya, abang yang hati-hati.